Bekunyembezana xeshikweni kukhunjulwa uLathitha Nako. Abo bebefunda naye bathi bekunzima ukujongana neencwadi nanjengoko basaqhuba nokubhala iimviwo. Bakwamemelela ingalo yomthetho idlale indima yayo kule nyewe. Iphepha belinzima kakhulu ngoba besingaqhelanga ubhala ngaphandle kwaLathitha and besinayo ne-trauma kuba uLathitha ebengekho, and also the whole trauma of being a victim of bullyism was now coming back to haunt us in the paper. Iyamhlupha le nto yoAvumile on what le nto of yonke le nto ithethwa kwaAvumile ngaye. Nanjengoko bekusaziwa ukuba lo kaNako ebenobizo, kwenziwe izimemelelo zokuba kujongwe imigaqo-nkqubo yezikolo ukuze zonke iinkolo zoluntu zizokuthathelwa ingqalelo. Ukuthi umntana xa enobizo sikwazi umdirector ngendlela eright, sikwazi uapproacha indlela apho umntwana imkhomba khona, azokwazi ukukhontrola le mimoya, because le mimoya mikhulu yodlula thina, yoyisa thina sibadala singabazali. Kusenjalo, isebe lezemfundo ephondweni limemelela inzolo nanjengoko lisaqhuba uphando. Abantu bakuthi siyababemelela bantakwethu okokuba mabahlise noko amaphaphu, kungabikho kuxhalaba, ingakumbi ngoku kuba abantwana babhala ii-examinations, iimviwo zabo. Siyacela okokuba abantu mabahlise ubilo. Kulindeleke abekwe kwikhaya lakhe lokugqibela ngeCawa lo kaNako. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eBhisho.